lagip ti napalabas. May samanan ang naimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngag. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti kay panagdangdangag, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat nga intay kan biyagita, ket impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a Gerald. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Gerald. Adumatan dagiti nanggagak a drama dito'y channel mo. Adanangag ko adanda ni kaparehas to'y inak istoryaan ita, may papan iti padas ko. Ado ti mangibagbaga a nagasatak kano iti nobyak. Malaksid a napintas, nasingpet, naanos, ken di adalpay. Family-oriented amako na. Banag ajak inikkan patag kabayatan ti kaadat relasyon mi. Rugyak man ti agsalaysay idi na destino ak e Genueva isiha. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Oy Gerald, mayat manen ti isemam dita asino ti kachachat mo? Ni Venus? Ni Angie? Wenno ni Kate? Awan ka dagiti imbagang master. Aya, nagloko kan. Di mo ibaga nga adapay manen kabarbaro. Awan master, adda 5 days leave ko. Iso syempre, jay original ti kachachat ko. No kasta, okay kayon ken ni Claire? Wen master, amumot kanya kon. Basit lang nga panagdrama, ket okay kami manen ken ni Claire. Nasayat mo't nga rod ano kasta. Ang nay, kita di kaagbalin akampante. Ngamin, amin analabas ket dakas. Numapno ti salop, aglupyas. Ni Master Mat? Ammom Gerald, naglabas akong dagita abanag. Daytoy ket palagiplaeng ken ka. Iti kasta, awan to ti pabasulem, inton dumteng ti aldaw. Hi sweetheart, flowers for you. Ay sus, siguro. Addamanen kalukwan nga inaramid mo anya. Isu nga addamanen pasabong-sabong mo. Anya? Awan, si Kamet. Sigurado ka? Wen, promise. Okay. Thank you nga, Rod. Awan anyaman na, sweetheart. Wow, ha? May pa-flowers si Congressman. Siyempre, Ay, kunak nga rod nga addan sa manen inaramid na. Iso nga adda pasabong-sabong na. Yun lang. Awan nga rod, tinasaya at intayo man kit di mangan. Ilibreda kami. Siyempre mat O anya, o may kakadi, Daphne? Wan ko maang. Adamat papananmi ka ni Archie. Nalabit nga agturungan dayjay ditoy. Oh, di bagam, tamapantayo pa'y mangan. Win ngagpay so, Daphne. Ibagam, tamapantayo pa'y mangan. Sakay dumapan itikunam apapanan nyo. Saanan, ang mga makadisturbo kami pa'y iti-date yo. Char! Sika talaga, Daphne. Amom, saanan nga uso day ta date ita. Tinapatag, napudno kayo iti tunggal maysa. Saan ka di, Gerald? Ha? Ay, kwa? Uwan, pudnotin baga ni Claire, Daphne. Iso amapan tayo pa'y mangan. Sakbay amapan kayo iti kunam apapanan nyo kini Archie. Husto ka ti kunak, Gerald. Kunam nga niya, sweetheart.
Anay ko, apay ngagtungpa ka nga eh. Sweetheart tarubam? Ah, Ti kunam ka di. Kat makalubam ti kinachikboy mo iti panangted mo kanya kada kita asabong kan chocolate? ha? Ay, kwa, sweetheart, dengganak ko mamat. Agpalawagak. Anya ti ipalawag mo? Ibagam ka di manen asaan mo nga ay ayatan da kita babae? Ibagam ka di manen a pastime mula ang ida? Kat siyak ti pudno nga ay ayatan? Claire, Kasta ka dilatan ka na yun, Gerald? Amom ka di amasaksakitahan ak unay? sorry, ikarik. Saanan ang maulit? Promise. Jackson mabilang. No namin ano kan a pinakawan. Madudug unay ti pusok. Gapo iti kastangar aramidam. Maakpay kit din. Kumusta kayo matun kini Gerald, anak ko? Okay kami matlaang, nanang. At dadagiti gundaway nga aga pa kami. Ngam, kaasi ti Diyos, masulbar mi matlaang adagos. Ay, kat nasaya at nga rod ano kasta anak ko. Nabayag kayo matan nga gayan ayat. Apay, awan pa'y plano yaw nga kalaysa. Saan mi pa'y anapagsaritaan tay taabanag, nanang? Kan may sa, planok nga ituloy ti agadal itilo. No ti panagituloy mo itilo, mabalin latamat nga uray agasawa kayon taon saan aya? Wan matkit di nanang. Tinapatag, mabindisyonan kayo mataan kas agasawa. Kang runaan ti amen, agbalin aligal ti panagdenayo. Bayan nyo, nanang. Takasaritak to ni Gerald maipapan iti dayta abanag. Wen anak ko, tapno mapagsaritaan tayo matan ti may papan iti panagkalay sayo. Ay, nagboring. Awan pa'y kachatmat. In-chat ko ni Claire. Ngam saan pa'y mata nag-reply. 2 oras na saan anak ka online. Nalabit ama kumikom iti opisina na. Ay, saan nakas iti sigod tinobyak. Kanayon nag-idi ako mustaan. Kanayon nga agchat kan umawag. Damagan na no nanganakon. Kanuan niya ter aramidak. Kanayon nga ag-update no sa dino ti ayan na. Noan niya ter aramidin na. Kano asino ti kadwana. Ita. Awanan. Dandani saan pa yan nga agchat. No jak agchat kan umawag kan kuana. Ay. Ni. Adagayang pus na. 2 hours ago. Ha? Adadamat iti bitch. Ni. Asino ngay dagito'y kakadwana? Awan mo't itiladawan ni Daphne. Jak mo dagito'y tinasayaat. Awagak ti cellphone number na. Baring sungbata na ti awag ko. Hello, Claire. Sa dino ti ayan mo? Apay adi ka mat-ag-on online. Adda chat ko kan ka. Pasensya kan, Gerald. Adda nga saan plano nga outing mi kadagiti batch ko iti college. Medyo nakapsot ti data diti ayan mi ita. Kasta ka di? Asino ngay dagiti kakadwam? Adda ka di amok? Awan. Ngam amamuda ka. Ngamin, makit-kita dati post ko tunggal agkadwata. Kasta ka di? Adun sa mo ti kakadwayo alalaki. Amangan mo't no armanda ka ditan. Saan ka nga agpapaaram Ibagam nga addan nobyom.
ket dandanitan agkalaysa. Oy, Gerald, sa anak akas kan kanya? Kan maysa, sa anak akas kadagiti kacachat mo a babae, analakalaang amaal-ala. Idi dayjay. No ita, awanen ti kacachat ko. Inpamaysa kon ti atensyon ko kan ka. Promise. Sigurado ka? Wen ko naklangarudan. Nagbalbaliw akon. Jak ngamin kayat amapukaw ka iti matang ko. Amumat nga ay ayatan ken ipatpatag ka unay-unay. Ay sus, agdrama ka man ako nakon. Ala, sige nga Rudan. Umawag akto inton makaawid ak ijabalay. Agrubrubwat kami ngaminan nga agawid. Sige, sweetheart. Urayak ti awag mo. Agan-anad ka. I love you. Nasaya at magtasimbangpot kan, Gerald. At na napatag apagsaritaan ta. Anya day ta, sweetheart. Adtoy, basaem tinag-message kanyak. Ha? Anya message? Basaem tapno maamwam. Hello, Claire. Siyak ti ay ayatan ni Gerald. Isu nga pa nga asim ta isinamon tinobyok. Agin inayat kami ket plano min ti agkalaysa iti mabiit. Adaywamon ni Gerald. Talagang sa adya kon mauray ti panagbalbaliw mo, Gerald. Claire, awan kamin kin ni Jessa. Nabayagan nga awan kami ti dayta a babae. Pat yan na kumamat, pang-asim. Diyak amo ti ibagak, Gerald. Nauma akon. Nasaysaya at siguro agsinatan. Iti kasta, maaramid mo matan ti kayat mo. Saan, Claire? Jak kayat. Jak umanugot ng agsinata. Si katay ayatag. Huston, nabambanog akon. Kaya't kumagtan apaginanaan ti pusok iti sakit amalaklak am kuken ka. Ikarik, agbalbaliw ako na talaga. Idilit ko aminin nga account ko. Mga rami dak iti baro, ket yakon agiadpay kadag iti babae. Promise. Pasensyakan. Ngam awanan pamatikan ka, Gerald. Awan mo't siguron ti maibagam. Ngamin, namin ano kamatan a pinakawan. Claire, denggan na kumamot. Pang-asim, agbalbaliw ako na talaga. Ikan na kumapay iti maudi agundaway. Taknusul nitak dagiti nagkurangak. Kasyan na kumamot. Claire. No kasta, pinakawan mo matlaang ni Gerald, bes? Kaslakastan bes. Di namot ngamin kayat ti makisina kanyak. Kasta unay a panagpakpakaasi jay loko. No kasta, si kangarod na talaga ti love na. Diyak amo ngam nupod numat lang asyak ti love na. Di na kumapasakitan. Saan mat? Takas na kay kayat nakmat asaksaktan. Sakat paulit-ulit mat ngar aramidan na. Anya kay ti amom, bes. Ang mga nupod numat ang nagbalbaliwan ti nobyom. Paliiwak, bes. Wen paliiwam, bes. Sweetheart, malagip mo ka ditiin bagak idiken ka nga ag-travel ta abroad. Wen, apay. Umadanin ti 6th anniversary ta. Kayat mo ka di nga ag-travel ta abroad. Ijay tang ag-celebrity may kanam nga anibersaryo ti ayan ayat ta. Anya apit sa ti plano. Kan manungal daw ta ijay.
Iti kasta, makapakadak iti opisina. Ag Tri-City ta, sweetheart. Good for 14 days. Tapno masulit namat ati bakasyon ta. Okay. Sige, taiso ti ipakadak iti office. Ibagak nga awanak iti lasud ti 2 alawas. Wana, aglivak mat iti 2 weeks. Ay na, excited akon para iti pa nag-travel ta, sweetheart. Will you marry me? Gerald? Un, sweetheart. May kariak ka di akapisi ti pusom. Katuan, sweetheart. Yes, I will. Claire, Gerald. agyaman na, Claire. Agyaman na kiti gundaway nga intin mo kanya. Tapno masulnitak dagiti aduan nagkurangak. Awan anyaman na, Gerald. Makitak man ti pa nagbalbaliw mo. Iso arumbang laeng apakawanan kan. Apaman ang makaawid ta di Pilipinas. Kaya't ko apagsaritaan tayo ti maipapan iti panagkalay sata. Ay na, maragsakan ak unay iti day ta desisyon mo, sweetheart. Kat agyaman akmat. Ngamin, di mo impalubos ti panagsinata. Amumat ngay ayatan ka. Kan ipatpatag ka unay-unay, Claire. Si kalaang ti babae anak kariknak iti kastoy. Kat ulitak manen, ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Ala, husto daytan apa nagpakpakawan mo. Napakawan kan kunakmat. Lipatan tan tinapalabas. Kat mangrugi tamanan para itinapimpintas ang masakbayan ta. I love you, Claire. I love you too, Gerald. Ay, unay kan, anak ko. Anya daytoyen nga inararamid mo. Kunak man, no agkalaysa kayon kan ni Claire. Akas itiinyawag mo idi kanyak. Nanang. Kasano pa yan daytoy? Idarumda ka kano ti pamilya tinasikugam nga estudyante. Saan la dayta? Paikat da kapay iti serbisyo. No di mo ikalay sa ti anak da. Nanang, tulungan da ko ma. Jak amo taramidak. Mariribukan ako unay. No di kan tumat ngamin mabagbagaan. Anya ngay ita. Dakdakkel kat nga roda parikot. Nanang. Tinasayaat. Kasaritam ni Claire. Ibagamkan ko ana ti amin. Anya, ang nanang, sigurado ang masaktan man ni Claire. Jak lakit ti kabailan ang makita ngagsangit manantay ayatak gapo kaniya. Ay, kat talaga akasta, anak ko. Anya ngay nga rod, adda ditan. Nasken nga aklunam no anya ti agbalin a desisyon ti nobyang. Adda ken ka nga agpili. No anya ti kasayaatan nga aramidem. Desisyon mo dayta, anak ko. Kat, anya nga ti planom, Gerald. Jak amo, Claire. Mariribukan ako, nay. Siguro. Talagang aging kalaangan dito ti love story ta, Gerald. Ha? Husto mat siguro ti innam atawan a relasyon ta. Inayat kan impateg kamat iti kastaunay. Panagkunak, awan mat siguro tinagkurangak.
inaramid ko mat amin. Tapno agbayag ti relasyon ta. Ay, Gerald, takdaram ti inaramid mo. Agam Claire, jak ay ayatan day di a babae. Sikat ay ayatak. Jak kayat asyak ti agbalin a rason. No apay nga adda ubing nga awan mabangunan na nga ama. Pakawanan na ako, Claire. Sorry. Sorry talaga. Talaga siguro. Asaan adat at agkagasat? Isungakluan ang tanti amin. Saan? Si Katay ayatag. Iso asi ka nga ruti kalaysak. Urayan nak. Urayam ti pa nagsublik, Claire. Agsubli ak nga agsubli. Urno sa klag ti may papankada kami kini Sylvia. Saan, Gerald? Ikalaysam ni Sylvia. Gaputa day ta ti rumbang. Panunutam ti trabaho. Dagdag kala pa kaibaba inam. No idarom kan paikat da ka iti trabaho. No pa'y nasakit. Masapul nga ikalaysam tinasikugam. Agyaman ak tapinatgam ti panagsinarak ta, Claire. When tadagulit kamot ngamin. Kat, kumusta ka matan? Kumustan ti adda pamilyana? Amom ka ding aging gaita. Kat sikapay lang ti pitpitik to'y pusok. Adday ta ka manan, Gerald. Laglagi pam nga dan asawam. Iso asaanan arumbang nga ibagam ti kasta kanyak. Ti asawam, ti pangibagaam iti dayta. Katsika, kumusta ka matan? Intuloy mo gayam tinagadal itilaw. Kanayon ko amakita dagiti pus mo. Agyaman nag. Gapota oray kas jeti napasamak ka data. Ket dinak in black, wino in unfriend. Awan mo ti makagapo, tap na aramidak ti kasta. Kanmaysa, naklon kon ti amin at talaga asaan adata ti agkagasan. Siguro, adumat ten ti agar-aram ken kanya. Adumat ti makitkita nga aghahart ka dagiti post mo. Ken adu dagiti agkom-comment. Di mo kunaan nga agselselos ka. Claire, Laglagi pam nga awanen karbangam nga agselos. Pudno nga agar-aram da. Ang awan pa'y panahon ko para iti dayta. No ita, nakafocus akpay lang iti panagadal ko. Kaya't kung amin ti makalpas iti low. nalaos ti pa nagbabawig. Ngaman yan. Tatalaga nga awanan maramida. Masaksakitanak. Ngam, maragsakan akparagan ka. Igad mo nga ti agadal. Iti kasta. Ket maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag. Nga uray saanan asyak ti lalaki nga adda iti sibay mo. Pasensyakan. Ngamin, sinayang kung dagiti panawan nga enpay mo. Amok ngagbasbasol akong iti kastoy nga aramidag. Ngam kayat ko nga ibagakan ka. Akanayon mo kumaalaglagipen. Nga daklaang ditoy, para kan ka. Kat si kalaang ti babae nga ay ayatag, aging gatong palbihag. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapo kanipagayam tayo a Valerie,
manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo manpay itinaragsak ka na bendisyon nga aldaw. Kastamatan kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Nakapagsurat akmet tapno inakibinglay tinagbalin a padas ko iti biyag. Padas ajak tupulos malipatan. Padas anang ipaay iti saem ken gura iti kaunggak. Ket tunggal kastoy nga umadan iti eleksyon, malagip ko dagiti pasamak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Tumaray a mayor ni Papa ko nam Grace? Wen Alfred, dayta ti imbaga na idinagsarita kami itay jabalay. Ay sus, amo namat nga ti agdama a mayor ti pagpapaaya kita. Ang kalabanan nakit din. Ay, wen nga rod. Naibagami mat ka ni Manong Jun dayta ka ni Papa. Ang awan mat kanot parikot. Ngamin, talaga kano akas ta ti politika. Wen ngam amuna mat no kasano akapudot ti politika dito'y lugar tayo. Kapitan Tupay, gibusan dati biyag na. Mayor tulakit din. Sapay kabusor unay ni Mayor ti partido anak kilain apan na. Alfred. Kansaan lang nga dayta. Amo tayo mat nga igam ti agdama a Mayor dagiti umili. Anya nga iti laban ni Papa. Dayta nga rod kat. Dayta ti puon ken makagapo. No apay akayat na akabalubal ti agdama a Mayor ita. Awan ka no ngamin ti makaiturod a lumaban ken kuana. Isu ka no ti agbalin a boses ti umili kontra iti agdama a Mayor. Tapno malinisan ka nun dagiti illegal nga aramid. Siyak ti madanagan iti kasta desisyon ni Papa. Nagtangkan mat nga rod ti ulo na. Ipilit na ti kayat na. No namin ano kun akinasarita. Ngam saan ka nun nga agbaliw ti pangadeng na. Anya nga tano kasaritam ni Papa. Bareng sikat ti denggan na. Ay, wen man. Mapantantuin ton malum ija balayda. Masapol ang makasaritak ni Papa. Makapadanag ti kastangar aramiden na. Wen nga rod Amo na matasan a bareng-bareng ti sumrag iti politika. Nang runa ket dakkel a pamilya ti kabalobal na. Nakaluto ka ka din? Bakit? Wen lakay. Itaypay Aggao ka nga ruden Mga rabiak pa'y. Sakbay ang mapanak ag duty. O sige, mabit lang nga rod tagauak. Ni Valerie nga'y. Ayaba mon, tagigiddan tayon amangan. Valerie! Umay ka, tamangan tayon! Wen, Mami. Anya nga itiin luto masidaan tayo. Balatong analaukan iti karnit baboy. Mala, agtugaw ka ditan, tamangan kamatan. Wen, Mami. Valerie iha. No oras ti panangan. Respetuan ti makan. Sana day ta cellphone ting kaigigaman. Kumlit ka! Mami! Okay kayo lang ka di. Asino tagi Joy? Diyaga mo. Di mon panunutan day ta. Tinapatag. Saan tayo ano? Alfred! Dahito yan ti pagbutbut nga Papa. Idi pa lang amin nga ibagbagak kada kayo adelikado ti sumrek iti politika. Grace, iha. Agkalma ka kumalaan. Maibagayo ti kasta. Ngamin, saan ada kayo tinakapasamakan na Papa? Amuyo ka di nga aging gaita ket mabutbutangak paylaeng. Awan ti rumba nga pagbutngam, iha. Natalged kayo dito'y balay. Kas makita man, ado dagiti tao nga agbanbantay. Nalabit apang butbuteng dalang dayjay. Hangem, saan dantong agbalige, sa anak nga agsanod. Ituloy kulat ti panagkandidato kas mayor
ti ili tayo. Hanggang papa. Awan ti makay turad alumaban iti agdama a nakatugaw iti munisipyo. Ngamin, mabuteng da kadagiti pangta a maaw-awat da. Kaya't naasawan, saan da anapudno iti sinapataan da. Siyakla ang ti makay turad. Iswa siyak nga rod ti agbali na buses ti umili para itinapinpintas ang masakbayan ti ili tayo. Nga uray pa kay sagmakan min a pamilyam. Kasta ka di, papa. Ni Auntie Konsing mati umahuawag. Sumbatak. Hello, Auntie. Hello, Grace. Ni Alfred. Napaltugan. Intaraydan iti ospital. Anya! Kunakmat ngamin nga uray di kan mapanag duty di rabi. Anya nga ita. Danag mo na ya. Daplis lang matisugat ko. Wan, ngam kasanon no nakarkaro pa'y ngam iti day ta tinapasamakan ka. Masamang damo, mahirap mamatay. Naa, tada pa'y laganas mo amang rabak iti kasta kasasaad mo. Adayo iti bagis ko naklangarodan bakit? Ay, anya nga tanwag bakasyon ka pa'y laang. Agsublikan to inton malpas ti eleksyon. San amabalin bakit? Dahito iti sinapataak at trabaho. Iso arumbang nalaang nga rod, nga aramidak ti trabaho. Wan nga may sagmak kamat. Kan may sa, delikado ti trabaho yo ita. Nang runak at napudot ti agsinumbangir a partido. Ay na, jak lakit di ka ba no at dadakas ama pasamak kan ka, Alfred. Mami, kumusta ni Daddy? Kasi ti Diyos, anak ko. Nasaya at matikasasaad dya, ma'am. Imbaglaangan tasaan unay agrabi tinalakam na asugat. Gapo iti pan nakapaltog na. Nakabutbutang matan dito lugar tayo. Saan mo't asigo na kastoy Ay, huwan nga ron. Manipod dayjay amayor tinagturay dito'y lugar tayo. Nagbalin matan akastoy. Napudot ti eleksyon. Di mat, ado pa'y ti paayuda na. Kan, ado dagiti activities ti munisipyo. Kasla na kasingsingpat mat. Nasingpat ngam iti ununag na. Rinuker mat ti aramid na. Ay nahadyak maliklikan ti agdanag, anak ko. Nang runak at maysa ti amam kadagiti gwardyana. No apay mat ngamin nga imanugot ti amam nga agbalin agwardya dayjay a mayor Apay no umikat laangan ni Daddy kan kuana. Inbaga kun dayta iti amam. Ngam saan kano amabalin. Ngamin, iso kano ti sinapataan na at trabaho. Iso nga aramidan na kano ti amin akabailan na. Tapno protektaran na ti boss na. Awan nga ro tinagdumaan da ka ni Lolo. Uray maisagmaktan, basta mailaban da lang ti sinapataan da. Ay, huwan nga rod, anak ko. Ala, bayan yun, Mami. Saan ko maaday ta ti pakais-estresan nyo? Ang mga nanyapay kit di ti mapasamak kada kayo. Suportaran tayo latanda, Lolo, kan Daddy. Anya? Nag-back out ti may sa kandidato iti kinamayor kunam Alfred. Wan bakit? Isumat tintiks ni Sarge. Katitiks na launay. Apay ka no? Anya ti makagapo. Apay nag-back out. Awan mo timbaga na arason. Nalabit nga damanan pang taan na awat na. Wino saan? Amangan nung binutbutang manan ti agdama a mayor. Ay na nakabutbutangan at talaga. Apay no ag-transfer ka laangan lakay. At dayta ka manan bakit?
Di mo't napagsaritaan tanday to'y abanag. Alfred, Relax ka lang ka di. Awan ti dakas ama pasamak kanyak. Ni papa ti idandanag ko. may samat da ijay anatangkan ti ulo na. Urayan nan sapay nga dadakas ama pasamak santo agnakam. Panagkunakit saan nga agpaabak ti agdama amayor. Kayat ko asawan. Dinan kayat nga ipasublat ti munisipyo. Anya? Ni, pagkunaamat, Alfred. Apay di mo ayan adlaw akabagyan na matla amin dagiti innala na akalain up na. Ti si mayor, ken dagiti councilors na. Agraman kapitan, agingga kadagiti kagawad. Isuda matla ang apamilya. Uwan nga agpaiso niya. Ay, una yan ayat ti politika. Anya la unay ayat ti dida mapanawan di ta munisipyo. Siyempre, sa balilat tano adda kay ti posisyon. Maaramid mo amin na kay kayat mo. Aramid nga puro illegal kunam a. Maditag parparik na kanyak abakan. Nasken nga alukoyan tan ni papa. Ngagsanod iti posisyon. Sakbay nga dada ka sa mapasamak. Nadamagyo ka din ti panag-back out ti may sa kadagiti kabalubalyo iti kinamayor, papa? Wen, iha. Nalabit a pinangtaanda kat nagbuteng iso a nag-back out matan. Anya nga tanwag back out kayo matan. Delikado no ituloy yu pay lang ti panagkandidato yo. Husto ni Grace, papa. Di tayo ngamin amo. Noan niya ti sumaruno nga addang dagiti kabalubalyo. Nang runakat, dudwa kayon anabati ti dayta a posisyon. Saan? Jak to pulos ag sanod wenno ag back out. Jak to i-withdraw ti kandidatura kas ama ti ili tayo. Papa, Pasensya kayon. Ngam saan dahon na malapdan. Ilaban ko ti karbangan dagiti maidadanas nga umili. Siyak ti manglinis kadagiti illegal nga aramid ti agdama nga administrasyon. Tapno agsuble iti sigod ti ili tayo. Daytoy. Ay. Saan gayam? Daytoy. Ops, ops, ops. Touch move, Lolo. Ay. Unan niya. Okay. Daytoy nga roden. Sigurado ka kadi, Lolo? Wan. Sure na sure. Check. Ops. Dito'y manen, Check manan, Lolo. na. Naglukon. Sinaor naksamanen apok. Saan mo't Lolo? Patas nilabanan niya. Sa balin samot nga ti pampanunutan niyo. Saan mo't apok? Talaga nalaing kan nga agay ayam iti chess. Siyempre, Gapu iti dayta matungpal ti kalikagumam akabarbaro alaptap. Apok. Agpaiso, Lolo? Wen, itadto ni Uncle mo nga Alex Kenka, apaman asumangpat. Wow! Thank you, Super Lolo. I love you. I love you too, apok. Hala, panawan ka pa'y dito'y. Wen, mapanak lamang alay ti merendaan ta. Urayan na dito'y. Sige, Lolo. Lolo! Lolo Arturo!
Gusto day ta pa nagsangit mo. Bakit? Awanan ba inti nangarami iti kastoy kan ni Papa Alfred? Awan konsensyada. Bakit? Agbayad da iti kastoy nga inaramid na. Singir na kaida. Huston ko nakman. Tangiwat mo. Di mo kong papigsaan ti agsao. Amangan no at damakangag. Kan idanon da. Manipod ita. Awanan kabutang ko. No talaga naturad da. Lumaban da iti patas kan sangon-sango. Saan kita patalikod? Grace. Pagnumat saan ka di? Pinatay da ti amak nga awan pulos laban na. No talaga damat lang. Lumaban da iti sangon-sango. Saan kat nga aglamlamang da iti likod iti ado at tao da. Anya ka di Grace. Huston ko nakmat. Pangaasim. Di ka agar-aramid iti mabalin apa kay sagmakan ti pamilyata. Day tagat nga mintirigat kan ka, Alfred. Napatpatagsamat ng ti panagtrabaho iti dayta at tao ngamda kami a pamilyam. Saan nga iti kasta? Siyempre, napatpatag kayo kanyak. Ngamin, da kayo ti pamilyak. Iso apa nga asim, taos to kumanday ta. Asikaswan takit di ti pan nakalamay ni Papa. O sino tinangaramid iti kasjay ka ni Lolo, Daddy? Jak amo anak ko. Nalabit na may sakadag iti kabalubal na iti politika. Kaya kinaramid iti daytoy. Ngam, apay nga inaramid dati kastoy. Apay, Daddy. Naskan ka di amang katal da iti biyag. Tapno iso na lang tagturay iti daytoy alugar. Anak ko. Ubing kapay. Panagkunag. Kat saan mo pa'y amaawatan dagiti mapaspasamak. Iso ano adda mangag mo. Di ka kumamakibiyang. Uwan. Para lang ka dagiti natataengan dagiti abanbanan. Kaya't mo't salang matakaluban tinagas nga aramid ti boss mo, Daddy. Valerie. Husto ak, saan ka di? Apayagas na kayo, Daddy. Apay na kami kabailan nga isakit. Manipod ka na giti managdakdakas. Apay abinaybayan nyo a pinatay da ni Lolo. Apay, Daddy. Anak ko. Awan amo kiti napasamak kan lulom. Nalabit asabali at tao tinangaramid iti kasjay kan kwata. Di kag nanag. Day karigatak nga mwen. No asino tinangaramid iti kastoy ken ni Papa. Daddy. Ala. Ustunan anak ko. Di ka nagsangit. Tinasayaat. Ing kakitaan ni Mamim. Itay pa'y ngagsangsangit itayan ti bangkay ni Lulong. Simangpat ka din da, Mami. Awan da pa'y, Valerie. Ang di ka madanagan. Tain bilin ni Mamim ti panangasikasok kan ka. Kabayatan ti kawan da pa'y. Ibagam lang, no niya ti kayat mo. Numabisin ka. Ibagam, iti kasta, ilutuan ka. Okay ak lang, Auntie.
Nabsugak pa mat kiti. Nanganak namin itay iti pagadalan. Kasta ka di? When, auntie? Gatas. Amang ano kayat mo ti uminom iti gatas? Saanan, auntie? Ayaban naktulangan iti silad ko. Inton sumangpat da mami. Agpilasak labiit. O sige nga ron. Amang ano paawid na matkit din. Siguro, kasta unay aragsak dayjay a mayor anya. Di na nabailan a pinag-back out ni Papa. Iso nga inala na iti dakas awagas. Siguro, agkat katawa itan. Ngamin, awanan dagiti dua akabalobal na. Nalabit akas bakit? Napag-back out na ti Maysa. Dinidpul na mat ti Maysa. Nagawan kat a konsensyanan. Anya day chay Alfred? Ay sus, naflatantan samat bakit? Mabit lang takitaag. Alfred! Alfred! Mami! Daddy! Apay a pinanawan dakmatan. Kasano agpayitan. Valerie. Awanan konsensya dagiti nagaramit iti kastoy, Auntie Joanne. Pagbayadak ida. Gapo iti kastoy nga inaramid da iti pamilyak. Imo na ni Lolo. Ita, dadadi kan mami mat tinagaramidan da iti kastoy. Agkalma ka kumala ang balasang ko. Ubing ka pa, tapno panunutam day tabanag. Patya ka maawatam tumatla ang tiamin. Inton adnakan iti husto atawan. Naulipit da! Agbayad da iti kastoy nga inaramid da! Di tayam mo, no asino ti pudpud no anangaramid iti kastoy kadagiti dadakkel mo balasang ko. Awanan sa bali ang mga saan balasang ko? Di ka agitudo iti tao no awan mat natalgad nga ebidensyam. Uray siga kadimat. Kat mabutang ka iti day dya at tao, auntie. Saan nga iti kasta, Valerie? Pampanunotag lang ti mabalin ang mapasamak kada tayo. Nang runakan ka. Iso apangasim ka di Di kan agibalikas itinuan niya di taanagan. Auntie. Kas nakon. Maawatam tumatlaang inton addakan iti husto atawan. Di ka agdanag da saan ka abaybayan. Addaaklaang dito'y nakasuportakan ka. Kan Maysa, adapay mat ni Uncle mo nga Alex. Kan adapay ni Lola Makunching. Patsak asaan da ka abaybayan, balasang ko. Lagip di napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngan. Ti surat nga intay kan biagita ket manipod kani pagayam tayo a Clarissa ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Kastameten kadagiti padak adumdumngan. Nakapagsurat akmet gaputa kayat kung aibinglay tinagbalin apadas ko may papan kan ayat. Padas ajak pulos ni namnama. Ano kaano pa'y anagkalay sa kamin iti asawak santumet na pasamak. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Di mo't dua atawin yawn ngagdindin na kini Rafe, Clarissa anak ko. Wen tatang. Apay ngay, nga aging gaita, kaawampay lang apo ko me. Ni tatang man, adan tulad taa.
Di kay kadiagapura. Dumteng to dayta. Ay, ke, lalaingin nyo ang amin anak ko. Di kay agkapoy-kapoy. Anya? Magagana na gamin una yan, abadan itapo ko. Kaya't konti agaw awer anak ko. Ala, bayan nyo tay bagak to ka ni Rafi dayta tatang. Ay, wala. Ibagam, tayo purayaw. Kabayatan na napigsa kami pa'y kininanang yaw nga agaw awer. Ang mga no, saan kami tun amakaw awer no ibay-bayag yo pa'y. Anya? Mas excited kayo pa'y kit din ngabda kami nga agasawa tatang. Ay, wala anak ko. Nagrola ka. Umo na nga abo ko may tipas ngay mo to no bilang. Rafi, honey, apay nga giwalin ka nga, Rafi. Apay, di mo ka di kayat, di pa nangarakop ko kan ka? Ay, ko. Saan mo nga di dayta? Mapudpududan na kami. Diyan mga turog nung nakaarakop ka kanyak. Apay, di ka di mapudpududan? Kat nung nagbara ti panahon. Damat electric fan la kay. Uray pay. Kurang lakta. Talaga ngamin ang mapudutan hak. Anya? Ngala, matulog ta. Adalo man tirabi. Masapak pa sumra ka di opisina yung bigat. Apay nga rod nga yan, nagtalikod ka matan. Nagtangalag nga rod anak kasikig, anak kasangokin ka. Anya? Mala, matulog ta din. Grabe. Una yan ti asawak. Kastoy latan na kanayon. Awan pa'y napuutak mat analailo kanyak. Kasano kami ngay amadaan iti anak mo kastoy la. Kita nakaturo ka na dangos ti loko. Ay, anya ngay nga rod. Pilitak matan ati maturo. Bes! Ha? Ada ka di ibagami, April? Ay, sus! Itay ka pa'y apalpaliiwan na. Nakaadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Kasla ada na unag apang panunutam. Apay, nagapa kayo kadimanin kini Rafi? Ay, kwa, saan mat best? Kat, apay nga rod akas tati langam, ha? Ada ka ti parikot mo? Ay, April. Ibagam no anya na ita. Nakasaganat adungag. Jak amon, numako na aparikot daytoy best. Anya na ita. Ibagam iti kasta, amok mo ti ibagbagak. Mas daawak lang amin ka ni Rafi. Oh, apay ni Rafi? Ada ka di babae na? Awan. Ang mas daawak. Ngamin, kasla saan ama karik na no kas dyan agkaida kami. Anya? Si kakit di mat bes. Amangan mat na banog lang itinagmalmalam at trabaho ti asawang. Kanayon na nga ibagaan na pudot. Kan nadaga ang kano ti panawan. Iso adi na kayat ti maarakop. Tinasaya at kasaritam ti asawan. Awan sa bali ang makasulbar iti dayta. No saan ada kayo matlaang. Panagkunagkat kurang kayo laang iti komunikasyon. Hay, tanda ni agtapos manang ti kalendaryaw. Ngum aging gayta. Awan pa'y lang apo ko ta, bagay. Uwad nga agpaisaw lakay. Ay. Di mo lang aminan agsikog ni Clarissa nga anak ta. Day tagarod kay magagaran ako na pandan itapo ka. Kasanaw, kamakumikom dan sa mga min nga trabaho. Ay na, uray trabaho. Nuawam mo anak da, kaslawam mo la serbina Ngamen, awam mo itrab-trabawan da. Kasaritam to makikidya anak da. Ibagam tagsardong pailangan trabaho. Nay,
Apay nga pagsardagam nga trabaho lakay. Uwin atap lumakainan na. Ang mga no mais-stress iti trabaho na. Iso asan ang makakagaan. Ay adamat kit di puntom iti dayta na ibagam lakay. Bayam, taibagak tuken kwa na dayta. Agalas Jason iti rabi. Ngam awan pa'y lang niya, Rafi. Nag-overtime nga ta. Saan mo ta nag-text? Wano, imawag man lang kuman. Ay, adan samatan sa balingar aramitan ti asawak. Saan mo ta sigod ang kastoya? Tinasayaat. Awagak. Adan nagsardeng alugan iti batok. Amang ano isudaytan. Siripak man. Okay, boss. Nandiyan mo lang kita parang itulog mo kanya. Okay. Ada na nagkaya parang manayawang nagawin. Ay. Nabartak man ni Rafi. Tinasayat. Sabtak ijarwar ti asawak. Nasayat mata nakariingkan, Rafi. Ay, anay ko. Nagsakit ti ulo ka. Kasano? Kasta unay ti bartak mo idi rabi Ay, wan nga ron. Diyak bagay din malagip no kasano ak nakahawit. Adamat ko tiyan nang itulod kan ka idi rabi Boss mat tinangag ko nga inbagam idi nagpakada ka. Kastaya, nalabit anis sermon tinang itulod kanya ka. Nakababayin pa din. Malay, agmurmuray ka ditan. Kalpasan na, sumaruno ka ijay kusina. Taidasar kunti pangarmo sa ranta. Sige, sumaruno ako. Agdiram usak labit. Ne, sa dino ti papanam, Rafi. Nakapalas ka mat. Kasta unay abang luma. Sabado matita. Ada ka di pagnam? Wen, rumarak bid. At dalamapan ko sarakan na tao. Sino? May sakadagiti bats ko iti college. Kagap-gapo na kami ni Jay Dubai. At akano itid na pasalubong. Kasta? Wen, mala, panawan kan dito eh. Agawit ak mataladagos, kalpasan ti pa nagsinarak mi. Sige lakay. Agan-anad ka nga, Rod. Clarissa, sorry ha. Ha? Sorry, iti anya, Rafi. Sorry, gabuta ka na yun nakamabartek nga gawin. Diyan kami mapagkitkitan ti awis na kiti barakada kaya nakatrabaho ako. Pasensya ka naman. Mala, di mon panunutan day talakay. Umay kan talabaran ka. Itikas na. Mausawan ka. Oh, Clarissa. Wala. Uso ba munti kami setam, talabaran ka. Clarissa. Oo. Di nakarakupan Mabiit laang talabaran ka pa. Ikat ni agat arak ka. Oh my gaman kiti. Rafi. I love you, honey. I love you too. Rafi, honey. Ay, sus. Kumapoy sa akin din ni Rafi. Abalayan na. Anyat kaya't mo asawan, abalayan. 2 taon na nagdindin na kini Clarissa. Nung maging gaysa ka, humpay apo ko tayo. Ayun, aniya. So ako mapoy dan sa akin ni abalayan. Ay, kat urayan tayo, abalayan. Saan tayo idang kaapuraan? Ang mga madama, amalutluto. Huwag bakindi abalayan. May mayat matlaan, mayat ipan nakaluto na. Iti kasta, napintas kan gwapon to ti agbalin nga apo ko tayo, abalayan. Ay, wait, abalayan. Husto takino na. Siguro madama pa lang ang mapampanday.
masikog ka ko ng Clarissa? Wen, Rafi, agtalo na bulan. Sigurado ka? Wen, kinapudno na. Kagap-gapo milaan ka ni April iti doktor. Jakon imbagbagakan ka. Ngamin, ti amok, gagangay lang a panagsakit ti ulo kan panakaulaw ti rikrik naag. Ngamagayam, masikog akon. Kasta ka di? Wen, aguray ka. Apay akaslasan ka mat anaragsak, Rafi. Kuha. Saan mo? Siyempre, maragsakan na ka. Kamaudyanan na. Maadaan tamatlaangan iti anak, Rafi. Sigurado ang maragsakan datatang kananang numaamuan dati may papan iti panagsikog ko. Clarissa. Agpudno ka man kanyak, Rafi? Ha? Ada ka di parikot? Apay akas na di ka matan makaid na. Kuha. Awan, Clarissa. Awan. Nabanugak lang siguro. Sagad nagdagang ti panawan. Eso akas la sana ka komportable. Ay, wanam ti sikog mo, anak ka. Di ka lang bampanlaw. Mangan kay ti nasustansya. Iti kasta, nasalun at ti pasngay mo. Wen ka di, tatang. Ay na. Anya nga talo ang bakasyong kapailaan. Tapno saan ka ama stress iti trabaho? Talaga nga excited kayo na amadan iti apo ko, tatang. Ay, launay anak ko. Agbakasyonak to inton dandani akon agpas ngay, tatang. Sayang mat kisweldo no sapsapal ti agbakasyon. Kad maysa, awan mat lang ti aramidak ijabalay. Sigurado ang maboring akto no bilang laang. Sa bagay mo't kindi anak ko. Basta nadam nga nun tisikog mawan. Wan ka di, tatang. May mayat mat lang no sumragak pa iti trabaho. Iti kasta, ada exercise ko. Ay kay ibagam kini Rafi atasan unay nga aginaw. Iti kasta, maiwanan na kakabayatan ti panagsikog mo. Wan, tatang. Napagsaritaan min day taabanag. Itaman pa yan nagawid ka dito'y balay, Rafi, anak ko. Manang. Ha? Nabartak ka. Ay, kuha na lang. Saan mo? Slight lang. Apay, ada ka di parikot mo. Nanang? Ne. Apay nga itagsangit ka, matan baraw. Apay, nagapa kayo ka di iti asawam. Saan, nanang? Saan mo't gayam? Apay nga agsangit ka, matan anak ko. Nadagsan ni parikot ko, nanang. Ha? Ne. Anya ngay dayta. Ibagam. Barang ada maitulong ko, barok. Nagababail man. Diya akong kabailan nga ilimid pa'y. Ngamin, isang malagi ti marikatan. Rafe, syakti inam. Ibagam kanyak no anya dayta. Nakasagana ak adumngag anak ko. Ay na, nasaya at balta nakapasyar ka dito'y balay-abalayan. Nabalayan. Adagamin nas ka na pagsasaritaan tayo. Nay, kasla na patagag paiso day ta aabalayan. Ay, talagaan na patag abalayan. Kaya't kung agsasango tayo, kastamot ta na Rafi kini Clarissa. Ay, anya ngay day ta pagsasaritaan tayo abalayan. Maamuam tao intun madamdama abalayan. Urayan talabit dagiti agasawa. Sige, abalayan. Mabiit laang nga raw ta magisagana ak iti merienda ta. Pagururayan ta kanila kay ikaw, kastamutan ka da Rafi kan Clarissa. Pagkawanan ko, ma, Clarissa. Apay nga itapay, Rafi.
Ay, Sorry. Jakmat nagayatan ti kastuya mo nak. nagsakit, Rafi. Nagsakit. Itampay tamasikuga kon. Lumay babanli pa nagsikog mo. Oon pare ko, tititayta. Oray balik-balik ka din tapay ti lubong. Sana may libakas siya ti ama ti ubing. Rafi. Sorry talaga. Inaramid ko matami ng kabagalak. Tablag bayag ti relasyon ta. Ngam talaga dahon kabalan pa nga iliman. Sabay ko ma. Tama pa kawan na Clarissa. Ngamuray no kastuyak. Tiyak to pagtalikod ang responsibilidad ko itanak ta. Iso na lang ta. Usapo lang kasuwasan ta ang relasyon ta. Ngamin, ni Raymond, tiket ko ang makadin na. Rafi. Di kang danag. Tagtali na idlat tamat ti komunikasyon. Kan panagpagayam ta. Gapuit anak ta. Ikarit, ngay bayan ko amin nakasapulan niyo. Kitulitag manan, tagkinta ko iti pambakawan ka. Sorry talaga, Clarissa. Ay, una yung tigas-gas dyan nagtabakit. Ay, nako. Uwan nga rod lakay. Kaasimot dyan nakta. Nagbayat ka kumanak kabil-kabilin ti manugang takay. Masurunak man ako na ako. Ay na, ang kalma ka kumalaang lakay. Ang mga nuan niya ti mapasamakan ka. Una mo lagi di na ya. Gumula ka inranrana na pa yung mga ron. Amaskog dyan nakta. Ay, naku namon lakay. Ang anyagay nga rod. Talaga siguro akasta. Respetuan tayo ti desisyon da nga agasawa. Haging gaita. Sak pa'y laing maawatan. No apay akas dyan tinaramid ni Rafe. Lakay. Nakasingsing pa'y dyan nakta. Nagagay. Napintas. Di adal pa'y. Ay, nako. Una yan. Tayong sukad na mo ilata. Tinasakit. Iti pa mo pada na lalaki. Unay mo laki dinaya. Ay, wanan bayan na niya bakla. Ay, makasahuak man iti sa anumpay no kasto langay. Mahusto ka din day talakay. Awan karbagan tayo amang judge ka ni Rafe. Anyangay nga road. Katalaga siguro akas jaymat at ikinatao na. Rumbang nalaang nga aklunan tayo ti amin lakay. Una, diyan mo anak ta nakakaasin. Ay saan akaasi dyan anak talakay? Nagasat kit dia. Ngamin, naparaburan dapay iti anak. Sakbay ang nagladlad ni Rafe. Sana balay? Tanda tapay mat amang ipatagkan ko ana. Kasta mat tanti agbalinto nga puko ta. Dakalan ti tiyan mo bes. Kabulanam ita saan ka di? When best, iso ang nag-file akmatan iti maternity leave ko. Maikawa kaming tulakit di. Iti mano abulan akaawan mo diti opisina. When nga rod best. Sana bali tagsubli ak tumatlaan. Ken may sa, kanayunam tumat timang sarong karkanyak. Saan ka di? Ay ka siyempre Aywan gaya. Kumusta mo ni Rafi? Nabayag mo na jak nakita Day chay. Nakabakasyon iti sa bali pagilihan. Agin enjoy ti loko kadwa na ti boylet na. Barang makaawid dan to sakbay ti panagpasngay ko. Ay. Unay lakit din nga agpay so ti biyagan niya. Uwan nga rod
Nasakit. Ngamnas kan nga aklo na konti amin. At talaga asaan ada kami kanya Rafi tinaituding para ititunggal maysa. Una, malagip ko lang nga ti imbagam iti kanyak. Akas laawan ganas na, tunggal agkaigda kayo. Tagayam, hindi kayo talo. Ah? Sika talaga, Bes. Malagip mo pa ilahang matday ta? Wala nga ron, Bes. Talaga adyak malipatan. Nang runa, numalagip ko akas to'y matan tinagtungpalan ti panag-asawa yo. Ay, wan nga ron, Bes. Mapagsisilpok itan ti amin. Ala di mon panunutan dayta. Amangan no isupay ti maysa apaka-estresa. Sana bali, taadamot ang anak mo. Ipamaysam to kan kwa na ti atensyon mo. Isunto ti agbalin nga inspirasyon mo. Iti amin nga aramidam iti biyag, Bes.